mae bod y flaen y camera a golygu. So fi'n YouTuber, so fi'n neud cwpl o fideos ar y YouTube channel fi. Helo, shmai, yno fi yw Tyn Evans, fi'n 35 blwydd oed. Mae gyda fi cyflwr o'r enw Friedrich's Ataxia. Ydyn nhw'n gweud y fi pan ni'n 16 bod y cyflwr yn life-limiting. Bod lot yn marw cyn bod nhw'n 30. So nes i wneud y penderfyniad sydd o pan ni'n 16 bod fi'n mynd i ymladd cyflwr. Yn siarad dangos i y pobl yn abel be maen nhw'n gallu wneud. A trel ysbrydoli pobl yn afel a pobl sydd ddim yn afel. Fi dal i rifo a fi'n mynd allan y ffrindiau a cael ymlaen y bywyd. Yn bennaf, be fi eisiau gwneud yw ysbrydoli pobl i cymryd cyfrifoldeb y bywyd ei hun. Un o bethau mwyaf i fi'n credu yno yw daw bywyd fi hwn, mae hybythroedd fi yn cyfrifoldeb fi a mae iechyd fi yn cyfrifoldeb fi. Take this out now off! Fi'n newydd yn ôl o'r trath, es i a bike fi lawr na iddi ar y cyfrolwyn. Sio gyda fi chill am as ar y tywod. O'n i'n gweld fod y bike yn gweithio a oedd e'n amazing. O'n i'n syth i lawr y rhaeth a honestly, mae heddi, fi'n like on cloud 9, fi'n totally buzzard.